Abazali abavutha ngomsindo bavale isango lokungena befunga bemunca intupha ukuba akukho mfundi uza kungena kwesisikolo. Esi sesinye sezikolo ezithathu kule ngingqi. Esi sakhiwo sesisikolo sanikelwa inkampani eyayishishina kule ndawo phambi kokuba kwakhiwe esisikolo ngo-1983. Abafundi baqinelele koonopotyi bamagunjana okufundela. Abazali bathi akukwazeki ukuba abafundi bangabuyela bonke esikolweni phantsi kwale meko emaxongo. Bakwatyhola ngokuba umnyango wezemfundo uyayazi le meko. I-issue lenkulu overcrowding yabantwana la eklasini esikolweni sethu between le rotation lebathi mhlambe sizame yona nalokuthi bantwana nababuya bonke sithi masibala inamba lama classes kunama classes lana bo 114 ma-learners. Ikomiti ejongene nengxaki zemfundo eMjindini ithi ukuxinaniswa kwabantwana ezikolweni yingxaki enwenayo ngamandla kule ngingqi. Abalethe ama-mobile classrooms la eKhanyisile primary school because really le situation sayibona ukuthi akusiyi situation le right and bantwana ngeke bakhona ukufunda ngendlela le right uma batobuya bonke. Isebe lezemfundo liyazazi ingxaki zamagumbi okufundela kwizikolo zalingingqi. We are aware, of the infrastructure challenges in the area. To that effect, the school in question received 25 new toilets in the 2020-2021 financial year, and it's going to renovate the 80 classrooms in the 2022-2023 financial year. Isebe lezemfundo libongoze abazali ukuba bakhulule abantwana babuyele esikolweni nanjengoko sele iqalile ukusonjululwa lemiba.